ونستحضر روحانيته الشريفة في هذا المجلس الصالح. الفاتحة إلى حضرة النبي مصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وإلى أرواح جميع مشايخنا ومشايخنا ومشايخ هذه البلدة، وخصوصا إلى روح العالم العلامة المحدث الشيخ يوسف بن إسماعيل النبهاني، والعالم العلامة الفقيه الشيخ عبد الله بن سعيد بن محمد عبد الله بن سعيد محمد عبادي اللهجي، وأصولهم وفروعهم، أن الله تكشهم بالرحمة والمغفرة ويسكن في الجنة، وأن الله يعيد علينا من أسرار وأنوار وعلوم وبركات في الدين والآخرة على هذه النية وكل نية صالحة إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، وبالسند المتصل إلى العالم العلامة الشيخ يوسف بن إسماعيل النبهاني رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين، إلى قوله الفصل الخامس في صفة شرابه صلى الله عليه وآله وسلم وقدحه. ووصلنا إلى وعن النزال بن صبرة قال: أتي علي بكوز من ماء وهو في الرحبة، فأخذ منه كفا فغسل يديه ومضمض واستنشق ومسح وجهه وذراعيه ورأسه، ثم شرب وهو قائم، ثم قال: هذا وضوء من لم يحدث، هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فعل. وعن كبشة رضي الله تعالى عنها قالت: دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم فشرب من في كربة معلقة قائما، فقمت إلى فيها فقطعتها، أي قطعت فم الكربة للتبرك والاستشفاء. ووقع مثل ذلك لأم سليم رضي الله تعالى عنها. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا ينفخ في طعام ولا شراب ولا يتنفس في الإناء. نعم. Melanjutkan hadis atau sifat-sifat minuman yang diminum oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan juga wadah atau tempat yang dipakai oleh Rasul ketika beliau minum. Dan wa anin Nazal ibn Sabrah qala: utiya aliyun bikuzin mimma'in wa huwa fir rahbati. Daripada An-Nazal ibni Sabrah, kila An-Nazal ini adalah seorang sahabiyun, yaitu sahabat. Qala, beliau berkata, utiya aliyun bikuzin, didatangkan kepada Sayyidina Ali, bikuzin mimma'in, yaitu dengan kuz, wadah atau kendi, mimma'in, daripada isinya banyu. Wa huwa fir rahbati, dan sedangkan beliau yaitu Sayyidina Ali berada di rahbah, tempat yang luas.
Kalau bahasa kita lapangan. Fa'akhadha minhu, lalu mengambil Sayyidina Ali minhu daripada wadah itu tadi, kafan segenggam banyu, setelapak ya Pak, seinilah kayak Pak, segenggam ya. Jadi mengambil diisi banyu seini. Faghasala, lalu kemudian beliau membasuh yadaihi, kedua tangan beliau dengan banyu yang tadi diambil itu, digosokkan ke tangan. Wa matmadha, lalu kemudian berkumur-kumur, berkumur-kumur dengan banyu yang tadi diambil. Wastansyaqa, dan kemudian memasukkan banyu ke hidung. Jadi istinsyak itu memasukkan banyu ke hidung, kalau tamatmat memasukkan banyu ke muntung. Dua-duanya adalah sunnah sebelum kita berwudu ataupun sebelum kita mandi wajib. Dua-duanya sunnah. Wa masaha wajhahu, lalu kemudian mengusap akan wajah beliau, muhasidin, diusap akan pulang banyu yang tadi. Wa zira'aihi, dan kedua pergelangan beliau, dari banyu tadi pulang diusapkan kedua pergelangan beliau. Wa ra'sahu, dan kepala beliau diusap, disabui pulang ke kepala beliau. Thumma syariba, lalu kemudian beliau minum pulang dari banyu tadi. Wa huwa qaimun, sedangkan beliau dalam keadaan qaim, berdiri. Di sini kalau kita bayangkan, kira-kira banyu seini cukuplah. Berkumur, pertama tadi apa? Membasuh kedua tangan. Cukuplah banyu segenggam ini gasan membasuh kedua tangan. Kalau kita baudu di keran, banyunya kada sing ampihan, tangan gosok pada. Itu berapa genggam kira-kira? Lalu imbat untuk membasuh tangan apa? Berkumur-kumur pulang dari banyu yang tadi itu. Kalau kita lihat di sini caranya ya, berarti masih ada nih, kada habis gasan basuh tangan tadi, masih ada lagi, dikumurakan pulang. Imbat dikumurakan masih ada lagi banyu, dimasukkan pulang ke hidung. Masih ada lagi pulang, lalu diusapkan, disapuakan ke muha. Jadi di sini kada kita membasuh, kalau ini mengusap. Beda gasal lawan masah. Diusapkan, disapuakan. Imbah itu pulang kedua pergelangan beliau sampai ke mirfaq, disapukan. Kemudian terakhir apa? Kepala beliau diusapkan pulang. Kalau secara kita pikir-pikir, coba praktekkan serangan, kada cukup ya. Maka di sini fungsinya nahu, kata ulama. Kemana atopnya ketika beliau mengucapkan wa matmat. Sayyidina apa pertama? Fa'akhadha minhu, mengambil Sayyidina Ali daripada wadah tadi itu kafan, segenggam banyu. Faghasala yadayhi, lalu dengan segenggam itu membasuh tangan sidin. Wa matmat, lalu mengambil pulang kadang banyu di tangan tadi itu, kata ulama. Tapi mengambil pulang dikus, lalu gasan berkumur-kumur kadang tadi. Amun segenggam ini aja kada cukup ya. Apalagi orang Banjar biasa di sungai baudunya ber kada yakin ulun cukup. Gasan muha aja paksa ember sudah muha bener aja tuh. Apalagi tak kena nang was-was pulang, Allah selamat tinggal. Sudah benyalam badannya kada basah aja lagi. Ini orang was-was, amun sudah ke itu sudah benyalam, rasa kada basah aja lagi. Kada usah sembahyang atau kada usah sudah. Lah kenapa? Itu orang kegilaan. Orang kegilaan kada ada lagi kewajiban kena taklif, selesai. Kayak apa benyalam lo pada kada basah, di mana akal sehat? Itu kada was-was lagi, setan beikungan yang mengganggu sudah.
Nah, jadi di sini Sayyidina Ali mengambil pulang dari banyu tadi gasan bakumur, gasan istinsyak, gasan masukan ke hidung. Kemudian ambil pulang gasan mengusap wajah. Ini diusap aja, kadang dibasuh. Kalau kita kan basuh. Sailanul ma, kalau kita gusul membasuh itu Pak mengalirkan air. Tapi kalau mengusap itu cukup tangan dibasahi, diusapkan itu sudah cukup. Jadi memang kada perlu banyak wudhunya di sini. Waziraihi, kedua lengan pun diusap benar aja juga, kadang dibasuh, kadang dialirakan banyak kada ya. Wara'sahu, dan kemudian kepala. Nah, kalau kepala memang kita kan berwudu wa mashur ra'si, mengusap kepala, wa mashul uzunain, mengusap kedua telinga, itu memang masah. Tapi kita yang wajib membasuh gusul itu adalah muha, tangan, batis. Kalau yang lain di dalam Al-Quran itu kan di situ khilaf ulama antara Syafi'i dengan madhab yang lain. Apa ayat Al-Quran yang berkaitan tentang wudu? Fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu biru'usikum. Diusuruh mengusap, kalau kepala itu mengusap aja, kada dibasuh. Kadang yang sampai bersimbur, apalagi sampai basah kepala, kada cukup diusapkan. Kalau kita berwudunya. Summa syariba. Nah, di sini mahal syahidnya, karena babnya kan tentang minum, bukan masalah wudu yang kita bahas, tapi masalah minumnya. Lalu kemudian meminum beliau Sayyidina Ali dari wudu, air wudu nang tadi beliau ambil, nang tersisa masih dari wadah kuz itu tadi, lalu minum wa huwa qaimun, dan beliau dalam keadaan sambil berdiri. Ini menunjukkan bahwasanya memang minum sambil berdiri itu boleh hukumnya. Sebagaimana malam Selasa yang lewat sudah disampaikan boleh. Cuman lebih bagusnya tetap adalah minum itu dalam keadaan duduk. Jikalau dalam kondisi tertentu kita kada kau duduk, maka boleh minum sambil berdiri. Nah, ini dalilnya. Sayyidina Ali juga minum. Bahkan Rasulullah juga di hadis yang telah lewat kan sambil berdiri. Summa qala, lalu kemudian berkata Sayyidina Ali, hadza wudu'u man lam yuhdits. Ini adalah wudunya orang yang lam yuhdits, kada berhadas, kada batal wudu. Jadi misalnya sembahyang maghrib lalu hendak wudu pulang, maka dengan cara seperti ini sudah cukup. Karena apa, di sini kada memakai membasuh batis. Asal belum batal pian, amun batal maka jangan kayak ini wudunya kada sah, harus sampai tuntung nang kayak biasa. Hakadha ra'aitu, dan inilah yang aku lihat, kata beliau, seperti inilah aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa'ala, melakukan. Jadi Sayyidina Ali melihat langsung, lalu beliau mencontohkan. Jadi wudu orang nang kada batal. Kalau orang nang batal wudunya sama seperti biasa. Dan dari sini diambil anna syurba min fadli wudu'ihi mustahabun, bahwasanya meminum daripada kelebihan banyu wudu itu hukumnya disunnahkan. Bahkan disebutkan dalam hadis itu apa? Obat daripada beberapa macam penyakit. Nah, kita kan ada lebihan banyu wudu. Karena apa? Wudunya di keran, mana lebihannya? Kecuali pian tanah, wudu tanah andak. Nah itu nang kalau memang siap meminum, bakas tangan, bakas batis sorong, dan ya mungkin bakumur-kumur lalu di tanah, mbak itu diminum betuntung tuh. Kira-kira sanggup kada? Kayaknya kada. Biar ampun sorong juga tak, apalagi ampun orang. Ampun kawan baos bodoh ndak tane lah anu kasen kena mbah tuntung bodoh ndak anak minum baos nyawa. Jadi kawan akur. Mbahnya sudah tuntung, nah hanya peluda beingus dibuangnya. Minum aja ayo. Nah, kada sanggup kita para makanya pendapat ulama mengenai air sisa wudu itu, apakah kita dulu berwudu lalu kemudian banyunya gugur, misalnya kita di wadah, hendak di wadah lalu itu sisa, atau kita bisi banyu dalam kendir misalnya
dah. Lalu imbah itu kita berwudu sampai tuntung, lalu ada labihannya itu nang diminum. Amun ini mungkin kawa karena ini bersih. Tapi kalau nang bakas wudu ini kayaknya sedikit berat. Jikalau memang ini memang ini kita terima bujur, maka tabiat secara alami itu menolak rigat soalnya. Sedangkan agama kita kan sudah mengajarkan yang rigat-rigat itu. Jadi kemungkinan besar maka adalah banyu kalau kita berwudu itu kayak misalnya nang segayung atau kendi. Karena orang bahari itu kan kidu bawadah. Nah, jadi diwudukan jadi nang sisanya ini labihannya ini yang diminum. Ya. Namun itu insya Allah kawanya seberataan. Permasalahannya kita kan ada lagi wudung itu. Di kampung-kampung mungkin masih adanya menyiapkan apa kayak ini kan anggasan basuh tangan di muka-muka toko, bandakan tiap-tiap toko, tiap kenapa-napa bandak cuci tangan sebelum makan. Dulu cuci tangan sebelum makan, wah ini cuci tangan sebelum masuk toko. Disuruh basuh tangan aja disuruh makanan gak ada. Biasanya kan suruh basuh tangan itu hendak makanan, wah ini ada. Disuruh makanan gak ada, disuruh basuh tangan bener aja. Nah, itu mungkin kalau secara logisnya itu lebih kita bisa terima. Kemudian hadis yang selanjutnya, wa an Kabsyah radhiyallahu taala anha. Ini ngaran babinian Kabsyah. Radhiyallahu taala anha. Qalat, beliau berkata, dakhala alayya Nabi sallallahu alaihi wasallam, masuk alayya itu ke rumahku, kata beliau. Alayya ke atasku, maksudnya apa? Ke rumah aku. An-Nabi sallallahu alaihi wasallam, oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fashariba lalu minum Nabi min fi kirbatin. Min fi daripada muntung. Fi di situ lain huruf jar tapi adalah fi apa jurang famun ya. Daripada muntung atau apa bahasanya tuh. Jadi kayak teko kan ada anunya. Cocor. Apa bahasanya tuh? Nangkasan kalau kita menuang baju kan ada ininya. Namun ulun tersambat kena kalau pindah jorok nih. Papantilan. Nah itu muntung istilahnya kan, muntungnya, tapi ini apa? Girbah. Girbah ini kulit kambing nang diolah gasan jadi wadah banyu girbah. Jadi Rasul minum daripada mulutnya kulit kambing nang diolah jadi wadah banyu. Mu'allaqatin, yang mana kirbah tadi itu mu'allaqah, nang digantung, andakannya bergantung. Jadinya berkait lawan besi, tali di atasnya dikatakan besi, jadi bergantung. Qa'iman, dan Rasul meminum dalam keadaan berdiri sebab posisinya ini tinggi. Kalau berduduk harus ada yang menuangkan, sedangkan Rasul berdiri bapak serongan, lalu sidin minum langsung dalam posisi berdiri. Jadi kada di bawah berduduk tengah sedikit memang ya. Maka di sini juga menunjukkan bolehnya minum sambil berdiri. Tapi sekali lagi tadi diingatkan, tetap lebih bagus dalam keadaan berduduk sebab itu sunnah. Ini hanya menerangkan jawaz, boleh ya. Fakumtu ila fiha faqata'tuha, lalu ujar Sidin tadi, ujar Sayyidatuna Kabsyah tadi, fakumtu lalu aku bangun ila fiha kepada muntung daripada kirbah tadi itu. Faqata'tuha lalu kemudian aku potong muntung itu tadi. Nang bakas diminum oleh Rasul, bakas terkena muntungnya Rasul ditatak oleh Sidin. Kenapa? Sidin kada hendak lagi orang membakasi di situ pulang. Biar sidin aja serongan yang membakasi pulang. Jadi imbah tuntung Rasul, orang lain kada boleh lagi dapat sidin aja serongan. Begitu semangatnya apa isanya untuk mendapatkan berkahnya Rasul, kada mau berbagi. Sebagaimana Sayyidina Abbas kemarin, Abdullah bin Abbas ketika duduk bertatelon Rasul, Sidin sebelah kanan, Sayyidina Khalid sebelah kiri. Sunnahnya
akan sebelah kanan diubari minuman. Tapi karena Sayyidina Khalid lebih tua, maka Rasul bertakun lawan Sayyidina Abdullah bin Abbas, "Ni ampun ikam, hak ikam, maukah aku unjuk wadah Khalid?" Ujar Sayyidina Abdullah bin Abbas, "La abadan." Apa kalimatnya? "La ufaddilu ahadan ala su'ri." Tidak ada ulun mau unjuk, ada hokon ulun mau unjuk lawan siapapun minuman nang bakas pian. Ujar Sayyidina Abdullah bin Abbas. Padahal kan anak halus tapi pintar, masya Allah. Nah di sini tadi ditatak oleh Sidin, kedohokan lagi orang lain pakai. Sebagaimana ada Habib Saleh Al-Bahar, Habib Saleh bin Hasan Al-Bahar ketika beelang ke rumah Habib siapa? Bin Tahir, pengarang kitab Sulamut Taufiq. Lalu kemudian malam Sidin biasa bangun malam. Mbah itu ketika ke hammam, ke WC, beliau ada melihat sandal dipakai Sidin. Karena Sidin ke hammam pakai sandal, Mbah Tuntung keluar dari hammam berwudu, lalu kemudian sandal itu dibulikakan Sidin ke tempatnya. Esok harinya Sidin bepada lawan Habib bin Tahir tadi. Ujar Sidin, "Malam tadi aku memakai sandal ikam karena bepadah. Aku pakai ke kamar mandi, ke hammam, mbah itu aku bulikakan pulang. Mendengar sandal dipakai, Allah, ujar Sidin, sandal nang bakas pian pakai, kada ada lagi orang boleh memakai. Ulun simpan diandak di tempat nang terhormat." Saking memuliakannya lawan Habib Hasan bin Saleh Al-Bahar, karena nang datang wali. Itu sandal benar aja. Bakas dibawa ke kamar mandi pulang, disimpan di sini, diandak di tempat nang terhormat, dicium-cium sandalnya. Ini saling hormat menghormati. Nah, jadi tabarruk mengambil berkah itu kada salah. Telah dilakukan mulai di zaman Rasul oleh para sahabat, turun ke bawah oleh para ulama-ulama salafun saleh. Ai qata'at, yaitu memotong beliau, famal kirbati, muntungnya tadi kirbah, wadah banyu dari kulit kambing, litabarruki, untuk mengambil berkah, wal istishfa, dan untuk mendapat kesembuhan. Jadi kalau ada nampina garing-garing, kulit tadi itu bakas muntungnya kirbah dirandam, lalu kena banyunya diminum makan kepada orang garing. Tapi kita kan ada lagi bisi kulitnya wah ini. Dan ini di mana? Wallahu a'lam. Ya, seandainya ada bisa berkelahian, bisa perang, mungkin perabot ini. Ya. Rambut aja semalam nang heboh, rambut kayak apa daurnya? Itu rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naam, wa waqa'a mithlu dzalik, dan kemudian terjadi seperti itu li Ummu Sulaim. Nah, terjadi juga yaitu Rasul masuk ke rumah Sidin, lalu kemudian minum daripada kirbah tadi, lalu kemudian oleh Ummu Sulaim ditata juga pulang, sama disimpan untuk tabarruk, mengambil berkah. Radhiyallahu taala anha. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam, la yanfukhu fi ta'amin wala syarabin wala yatanaffasu fil ina'i. Dan lagi hadis selanjutnya adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam la yanfukhu, kadada meniup, fi ta'amin, di makanan, fi ta'amin, pada makanan, wala syarabin, dan juga kadada meniup di minuman, wala yatanaffasu fil ina, dan kadada juga berhinak atau bernafas di wadah banyu nang diminum. Ini ada dua warna malam ini, ada putih, ada hirang. Ada susu lawan kopi, insyaallah. Namun ditawari susu jangan ditolak. Jangan sekali-kali menolak kalau ditawari susu. Cuman pilihannya merasa ika bejape kayak itu aja.
الفاتحة لما شرب القهوة البنية ومن شربها بالنية من صالح الصوفية أن الله تغشهم بالرحمة والمغفرة وأن الله بجيم عليه يبلغنا كل أمنية ويحفظنا من كل أذية ويرزقنا الحسية والمعنوية ويصلح جهاتنا وبلدان الإسلامية ويصلح أعمال والنية والعاقبة والذرية بجاه سيدنا محمد خير البرية صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط الذين amin. Dan Rasul kalau minum susu maka baca doanya Allahumma barik lana Allahumma barik lana fima razaqtana wa zidna minhu. Kalau yang lain Allahumma barik lana fima razaqtana wa at'imna khairan minhu. Kalau susu paling bagus sudah, maka wazidna minhu tambahannya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Cukup aja kalau nah ya, merasai susu. Alhamdulillah. Kalau susu ini melihat gini senyaman sudah. Kayak lagi merasai. Allah. Masya Allah, malam ini juga ada apa penampilan hanyar kan? Ini tadi belum dikomentari lagi. Penampilan hanyar meja, Masya Allah. Ide siapa kan ini tahu. Tapi bagus, Masya Allah ya, kreatif. Ada sesuatu nang hanyar, napa-napa kan nang diulah. Ya, bagus saja selama itu manfaat kepada Bapak, Masya Allah. Ini mengingatkan pengajian Bahari di Sekumpul di Keraton almarhum Guru Sekumpul sebelum di Sekumpul sedang di Keraton. Jadi dikelilingi seperti ini. Ulun ingat Bahari lagi kenakan umpat, lagi arwah abah mengaji di situ mau umpati, jadi berkeliling. Orang nang dihiga-higa sidin ini ya ima orang kakawanan sidin atau orang nang memang dekat loh sidin ya. Itu Bahari. Setelah pindah ke Sekumpul, maka orang-orang tadi itu kada tapi adaan lagi kalah karena nang buparak orang-orang nang pesugih pulang. Ya. Tapi ini insya Allah nih istiqomah ya di sini, karena ada aja akhir tahun hadiahnya umroh bersama-sama insya Allah. Bersama travel yang memang baik hati kena ada. Wa kana Rasul sallallahu alaihi wasallam la yanfukhu, adalah Rasul kada pernah meniup fi ta'amin pada makanan. Jadi kalau panas jangan ditiup, itu makruh hukumnya. Kalau panas hadangi sampai dingin, atau kipas jangan bertiup pakai muntung. Andak dikipas angin ataupun dikipasi. Tapi kalau ditiup jangan, sebab muntung kita ini ya mungkin ada bau atau ada kuman, maka jadi penyakit kena. Atau hadangi sampai makanan itu tadi dingin. Minuman juga wala syarabin juga kadada minum. Kalau kopi panas sabar aja dulu, bacakan 3 kali surah Yasin, insyaallah dingin kopinya. Yakin Bian. Hadangi kalau misalnya panas, atau cara orang kita kan biasanya dituang ke piring supaya cepat dingin ya. Nah, itu tradisi dan di mana-mana kayaknya memang gitu untuk supaya cepat dingin. Ya sudah dingin kena minta panasiakan pulang. Kalau manusia ini memang gitu pang sudah nasi atau dingin panasiakan pang dia. Mbaknya sudah panas didingin akan pulang. Bawa ya apa makannya?
kada tuntung-tuntung. Wala yatanaffasu fil ina, dan kemudian kada berhinak, kada bernapas di wadah makanan. Jadi kayak misalnya minum gini jangan sambil berhinak. Napas kita masuk ke sini itu penyakit jadinya. Jadi kalau hendak berhinak minum, imbah itu pindah kan. Imbah itu minum belum basah. Jangan sambil. Nah, itu kada bagus ya. Dan ini kita mencontoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, dan adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam idza syariba, apabila beliau minum, tanaffasa, maka bernafas, berhinak salasan 3 kali. Kadang sekaligus kok. Tapi minum, napas, berhinak. Minum, napas. Dan ingat bacaan setiap minum bismillah sambil tuntung alhamdulillah, karena ada hadisnya. Wa yaqul, dan kemudian beliau bersabda, huwa ahna'u wa amra'u wa abra'u. Adalah minum dengan cara itu tadi, bernapas 3 kali. Ahna itu lebih melapangkan, lebih melegakan. Nyaman kalau minum bernapas dulu daripada minum sambil berhinak. Ada bagus. Ahna artinya lebih melapangkan. Wa amra'u, dan lebih memuasakan. Minum sekaligus loh, minum 3 kali lebih puas, nikmat. Makan durian topian langsung makan sebagian kada nyaman. Tapi tunggal di kita nikmati sambil pejamkan mata, bayang akan duduk di pinggiran surga. Kada usah di dalam surga, pinggir surga aja dulu. Sekalinya bangun, membuka mata di pinggir jalan. Wa abra'u, dan lebih menyehatkan. Secara kesehatan pun dokter, orang ahli kesehatan menyarankan minum itu dengan cara bernapas 3 kali. Ini secara kesehatan diteliti oleh orang-orang kayak apa Nabi mengajarkan kita minum, subhanallah, ternyata menurut mereka itulah yang paling pas. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, dan lagi adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam idza syariba, apabila beliau minum, tanaffasa marratain, berhinak pulang. Kalau tadi 3 kali, di riwayat lain ada pulang 2 kali. Makanya ada yang ulama menyebutkan 2 kali pun juga sunnah, 3 kali juga sunnah. Apalagi kalau minum yang panas-panas pun jangan sekaligus gok, kecuali memang tegoh. Tapi kalau nang kada kan tunggal di kita. Nya ada kan orang nang tahan panas kenapa Pak? Insyaallah. Dulu ulun di Dalwa, di Darulu kok habis guru. Allah yarham, beliau sudah berpulang ke rahmatullah. Itu kalau disuruh minum banyu panas kah, habis langsung sini. Masya Allah. Sampai bubuhannya menggelari di Montong Sinin itu ada kipas anginnya mungkin. Kawan minum padahal panas, sengaja diulah kena panas, tetap sidin minum santai. Masya Allah. Kita tak kujul apa jong tak kepanasan tuh Pak, bertahan ya. Kayak gini kan sedang nih kada panas-panas, jadi kau aja menikmati. Tapi kalau orang lagi panas-panas hanya menggurak, dituangi kopi, dituangi banyu kopi, dituangi banyu panas menggurak, jangan coba-coba biar minum. Bisa luyuh mentung. Jadi sabar minumnya. Warubakana yasrobu binafsin wahidin hatta yafruqa. Dan bahkan ada riwayat lagi rubbama, kadang-kadang ada beliau yasrobu binafasin wahidin, meminum dengan 1 nafas. Yasrobu binafasin, meminum dengan nafas yang 1, hatta yafruqa, sampai tuntung. Wah ini ya, seandainya memang dalam kondisi tertentu maka mungkin saja minum seperti itu. Tapi di sini di komentar dalam sarahnya hadis ini kata ulama dhaif. Kalau dhaif berarti kada usah kita lakukan. Lebih baik nang 3 kali, nang nyata hadisnya lebih kuat, lebih sahih. Dalam kondisi tertentu mungkin ya silahkan. Yang penting jangan sampai berhinak di gelas tadi itu. Kalau memang kau sekaligus habis, oke silakan. Tapi kalau kadang kawa jangan, sudah ya.
Wa kana sallallahu alaihi wasallam yashrabu fi thalathati anfas. Nah, ini pulang yang menguatakan dengan 3 kali berhinak adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam yashrabu, meminum beliau fi thalathati anfas dengan 3 kali hinak, 3 kali bernafas. Wa idza adna al-ina ila fihi, dan apabila mendekat, wa idza adna, dan apabila mendekat, itu diparakakan al-ina'a, wadah banyu, ila fihi, kepada mulut beliau, ila fihi, kepada mulut beliau, sammallahu ta'ala, maka beliau menyebut akan nama Allah, yaitu bismillah. Wa idza akharahu, dan apabila mengundurkan itu gelas tadi atau wadah banyu tadi, hamidallahu ta'ala, maka beliau memuji kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi kalau beparak diparakakan, maka baca bismillah. Bismillah. Alhamdulillah. Ini akhara artinya dijawabkan. Parakakan pulang bismillah. Alhamdulillah. Bismillah. Alhamdulillah. 3 kali. 3 kali tuntung andak. Kena hendak bahasa pulang kada bapak. Amunnya masih kurang jauh bapak dalam panitia kurang lagi ta. Amun sudah bapak dah kurang lawan panitia kada bapak suruhnya ke dapurnya udah kurang. Ke dapur kada tahu lagi urusan itu urusan. Hamidallahu ta'ala yaf'alu dzalika thalathan, melakukan yang demikian itu apa 3 kali. Jadi ini dipraktekkan di rumah masing-masing, karena minum disurungi siapa mamanya misalnya atau bini. Nih, maka praktekkan minum 3 kali bismillah. Ini caranya umanya di mana biar dapat belajar di langgar musalla islahul ummah. Ulun hendak tulak jawabannya jangan ikam cukup di rumah aja. Aku aja nang melajari. Karena amun ikam tulak juga ikam tahu aku kemana mengajarkan ilmuku. Kada danang dilajari, maka cukup ikam nang aku lajari. Biar. Nah, ini di rumah aja sudah kada bapak. Ya. Tapi kalau dua-duanya pun asal lebih bagus dua-duanya kan kalau bisa. Ahlan wa sahlan wa marhaban. Tafadhal. Marhaba, marhaba. Ya Allah, labu kan aku berdiri lagi sudah tak tegapin Allah. Tegapin meja sudah. Adakah lagi? Hari ini ada tambahan susu Bibi. Barakallah insyaallah. Wa kana sallallahu alaihi wasallam la yatanaffasu fil ina'i bal yanharifu anhu, dan adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam la yatanaffas kada berhinak fil ina'i di wadah banyu. Jadi kita gelas minum maka jangan berhinak di gelas itu ya. Bal yanharifu, akan tetapi beliau yanharif berpaling anhu daripada gelas yang tadi diminum oleh beliau. Tuh. Tadi seperti yang dicontohkan tadi, kalau hendak berhinak maka gelasnya dipindahkan atau kita nang berpaling berpindah. Beda nak berhinak ada bapak ya, supaya jangan termasuk ke dalam gelas. Itu cara yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa atauhu marratan bi ina'in fihi asalun wa labanun, dan suatu saat wa atauhu, dan didatangkan kepada beliau marratan satu waktu bi ina'in, yaitu wadah, fihi yang ada di dalam wadah itu asalun madu wa labanun, dan susu, 2 macam madu lawan susu. Allah sehat banget ini SM ngarannya, belum STMJ lagi. SM susu lawan madu, belum tambahan telurnya belum lagi, belum J-nya belum, maka kalau ditambahi telur lawan jahe jadilah STMJ.
Cuman bahari kadang kalau kecamatan anu itu lagi ya. Nya kan ramuan ini hanya raja wah ini nang STMG, ada pulang STMG plus. Wah itu hati-hati kalau minum itu pian langsung mencari musuh aja langsung. Makanya amun kada bisa musuh kada usah minum itu. Kalau pina salah sasaran kena. Tapi kalau ada musuhnya kada apa-apa. Jangan rancak jo minum itu bilang kena bahaya. Asalun wa labanun fa aba ayyashrabahu, tapi Rasul apa enggan kada mau sidin ayyashrabahu meminumnya. Kada mau. Kita hari ini dua kopi lawan susu. Tapi pian memilih kopi aja. Kalau kada nang milih susu juga dua-duanya kada kalah. Cuman ulun bandarnya nang dua disuruh ngiri. Kopi lawan susu. Tapi ulun kada minta. Dibari. Kalau pian kan ditawari kopi susu, pilih kopi kah beli ke susu kah? Dua-duanya awas nah. Kada wani, ambil dua paksa saya sebutin gitu. Nambah surungan sambil pegang tangan apa? Fa'aba ayyasrabahu, maka beliau enggan kada meminum. Waqala, dan beliau bersabda, syurbatani fi syurbatin. Dua minuman di dalam satu minuman. Nah, ini kada mau beliau. Sebagaimana idamani fi ina'in wahidin wa idamani, dua lauk pauk fi ina'in wahidin, di dalam satu wadah. Kada mau Rasul. Bukan kada boleh, tapi Rasul sepribadi kada mau. Untuk umatnya sudah lebih benar kada lagi nang satu lauk makan itu berlauk-lauk. Mulai ayam, ikan, daging, intalu. Insyaallah. Tapi Rasul di sini bagaimana ujar Rasul? Surbatani fi syurbatin wa idamani fi ina'in wahidin. Jadi kalimatnya pertanyaan kayak apa? Dua minuman dalam satu minuman, dalam satu wadah. Kemudian dua lauk pauk dalam satu piring. Kayak apa? Summa qala sallallahu alaihi wasallam, la uharrimuhu, aku kada mengharamkannya. Walakinni, akan tetapi untuknya pribadi beliau, akrahul fakhra wal hisab, aku itu kada menyukai fakhr, berbangga-bangga, wal hisab, dan kena perhitungan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Gara-gara minum dua macam, makan dengan dua lauk, Rasul kada mau. Sebab ini dihisab berataan, dan kita akan menyadari lagi sudah urusan hisab itu kada tahu urusannya, yang penting nikmat. Urusan kita tuh nikmat. Hisabnya urusan belakangan ya. Al-hisab yaumul hisab. Hitungan kena hari perhitungan saja. Tapi Rasul di sini untuk pribadi beliau. Nah, banyak ulama kita yang mengikuti kada mau. Kalau sudah iwak semacam aja sih dia. Bahkan ada di dalam pagar tuan guru saya orang sini meninggal. Nang disebut guru salawat apa? Datu salawat. Itu cerita dari orang-orang tua, kalau sidin itu disuruhi makanan seberapa aja isinya habis sidin, kada pernah tersisa. Jadi biar berjubung disuruhi orang dia habis sidin. Sedikit, ya sudah sedikit, kada dapat tambah, kada ada. Itu tradisi beliau makan. Ujar cerita orang-orang bahari yang pernah berguru lawan sidin. Jadi sidin dikenal dengan Datu Salawat. Makam sidin mungkin pian tahun aja hendak naik jembatan dalam pagar di bawah itu kan ada makam Datu Salawat ngarannya. Terkenal beliau dengan mengijazahkan salawat bahari. Itu orang dalam pagar. Walakinni akrahul fakhra wal hisaba bi fudulid dunya ghadan. Akan tetapi aku kada menyukai al fakhra, berbangga-bangga, wal hisab, dan perhitungan, bi fudulid dunya, dengan kelebihan daripada urusan dunia, ghadan, esok. Ayat esok kapan? Hari kiamat. Wa uhibbu tawadhu'a, dan aku menyukai tawadhu li Rabbi azza wa jalla. Aku lebih menyukai tawadhu karena tawadhu itu sifat seorang hamba. Man tawadha'a rafa'ahu Allah. Fa inna man tawadha'a lillah. Maka sesungguhnya barang siapa yang bersifat tawadhu lillah, tawadhunya ada qaid, ada ikatannya lillah, bukan karena manusia tapi lillah, karena Allah memang tawadhunya, maka balasannya apa? Rafa'ahu Allah. Allah akan mengangkat derajat seseorang. Jikalau kita bersifat tawadhu'nya karena Allah, tapi kalau tawadhu'nya dibuat-buat karena manusia, ini ya kada diangkat oleh Allah, karena bukan karena Allah tadi ya.
Ini cara Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yusta'dabu, dan lagi selanjutnya hadisnya, wa kana yusta'dabu lahu sallallahu alaihi wasallam al-ma'u min buyutis suqya, dan adalah yusta'dabu, diambilakan banyu lahu untuk Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yusta'dabu, di apa jurang tuh, diambilakan banyu nang tawar. Yusta'dabu, diambilakan banyu tawar, lain banyu tawar namun ditiup lain. Kalau kita kan banyu tawar minta banyu tawar dia, itu banyu nang dibacai lain. Banyu nang tawar maksudnya rasanya itu kada masin, kada jua nang rasanya kada nyaman, tapi ya kayak banyu-banyu kita standar, nah itu banyu disebut air yang tawar. Yusta'dabu, diambilakan banyu nang tawar lahu bagi sallallahu alaihi wasallam al-ma'u, yaitu air, min buyutis suqya, dari tempat atau rumah pengambilan air. Ya. Ini ulama juga menyebutkan berbeda mengenai buyutus suqya atau sumur tempat pengambilan air tawar tadi itu, banyu nang tawar itu. Ada yang menyebutkan jauh tempatnya, perjalanan dari kota Madinah sekitar 2 hari dulu. Ya. Ada yang menyebutkan bahwasanya ini memang ada sumur di daerah Madinah, ngarannya Baitus Suqya. Lalu dari situ diambilkan banyu, kemudian dibawakan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Karena di zaman itu banyu di kota Madinah itu masin. Maka kemudian diambilkanlah banyu nang tawar untuk Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini maknanya. Wa fi lafzin, dan di riwayat lain lafaznya yustasqalahul ma'ul azbu min bi'ris suqya. Yustasqa artinya Pak, dicibukakan. Ya. Dicibukakan bagi beliau air al-azbu yang tawar, min bi'ris suqya, daripada air sumur suqya tadi namanya. Qala Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala, dan berkata Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala, lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yashrabu ala ta'amihi, dan tidaklah ada Rasul sallallahu alaihi wasallam yashrabu, minum, ala ta'amihi, ke atas makan beliau. Jadi waktu makan itu kada minum, imbah tuntung makan hanya minum. Kira-kira kawalah kita, apalagi makanannya berminyak-minyak, tersangkang biar di sini. Ini salah satu cara dan memang menyehatkan kalau kita makan kada diselingi lawan minum. Makan aja dulu, tuntung akan makan. Kalau bisa istirahat mungkin 5 sampai 10 menit hanya minum. Ini sehat. Cuman tradisi orang kita, apalagi makanannya berminyak bang, libana banyu itu bahkan kadang-kadang berdahulu banyu minum dulu supaya lancar aja. Dibanyui dulu hanya makan. Padahal kalau secara adabnya makan, maka makan dulu baru minum. Di dalam Al-Quran perintahnya kulu washrobu, makan dulu baru minum. Washrobu, kulu washrobu, makan dan minum. Kada nang washrobu wakulu, kada, kita minum dulu hanya makan. Jadi secara perintah urutan pun kita sudah kadang lepas. Nah di sini ujar Ibnul Qayyim, Nabi itu kada pernah makan diselingi dengan minum. Kenapa? Li'alla yufsidahu, supaya kada merusak terhadap makanan. Ibarat mesin lagi menggiling, memutar, memproses, tahu-tahu disimbur lawan banyu mesinnya, apa yang terjadi? Rusak mesin. Lagi berputar, mesin sepeda motor lagi berputar, panas-panas disimbur. Ya, apa yang terjadi itu pian lihat serongan anak tahu hasilnya. Praktekakan. Wala siyama, dan terlebih-lebih in kanal ma'u haran, apabila makanan, apabila minumannya itu adalah har, panas. Apalagi di hulu sungai kayak makan minumannya teh hangat-hangat pulang, wah nikmat, benar memang nikmat pian, masya Allah. Makannya ketupat kandangan, minumnya teh manis hangat, bertambah pulang, tambah lagi. Padahal ini secara kesehatan kada baik lalu ya. Tapi ya sudah jadi tradisi. Makan, minum, makan diselingi dengan minum, bahkan minumnya tadi teh hangat atau teh nang
Ya wallah kita secara sunnah kita kadang lepas, secara kesehatan pun akhirnya menyalahi juga. Ya. Tapi ya mudah-mudahan dengan ini setidaknya kita kan jadi ingat ini ternyata salah. Mungkin dengan tahu kita jadi bisa menyadari. Tapi kalau kada pernah tahu, kada sadar terus-terusan berlanjut terus. Tapi dengan cara ini insya Allah setidak-tidaknya ada rem. Walaupun kada kawa terus-terusan karena sudah kebiasaan, mungkin ya paling kada banyak sekali-sekali kawa kita merem. Kada misalnya ditawari makan lalu itu hujan nang bini minum apa pian? Teh. Hujan nang bini malam dipadahi kada boleh minum teh. Makan. Oh ile. Terima kasih umanya. Tapi duduk jangan dikatakan lagi ulang. Soalnya mau dikatakan kada nyaman jadi. Pura-pura kadingatan aja gitu. Fa innahu radiun jiddan. Radi artinya apa? Kada bagus dan sama sekali jelek benar lagi itu tuh. Jadi Ibnul Qayyim ini masya Allah salah satu ulama yang dari sisi kesehatan pun beliaunya masya Allah mendalami bujur. Ya. Ada kita beliau apa At-Tibbun Nabawi rasanya Ibnul Qayyim juga yang menyusun pengobatan ala Nabi. Nah, cuman ini kalau kada berguru pian jangan coba-coba praktek sorongan bisa mati orang juga yang praktekkan kalau kada ada gurunya yang paham masalah tip itu pengobatan ya. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza syaribal ma, dan adalah Rasul apabila minum beliau qala maka beliau membaca alhamdulillahilladzi saqana azban furatan bi rahmatihi. Alhamdulillah apabila habis minum ya. Kalau tadi minimal paling kadang-kadang alhamdulillah. Di sini lebih lengkap lagi alladzi saqana yang telah meminumi kita azban furatan yaitu yang bersengatan tawar. Ya. Birahmatihi dengan berkat rahmat Allah dijadikan banyu yang kita minum, banyu putih yang kita minum itu azban tawar segar. Ya. Di dalam Al-Quran hadza azbun furatun. Ya, ini adalah minuman yang disebutkan oleh para ulama syadidul uzubah bersengatan tawar. Tawar hambar bahasa kita ya, tawar hambar dan kemudian dingin pula segar. Apalagi hari-hari panas seperti hari ini lumayan panas, minum dingin Allah segar. Habis seharian berpanas disurungi banyu dingin ditambahi setrup ditambahi susu tambahi ekstra jos pula karena sampat lawas penyakitan bian. Jangan itu jangan ya. Nyamannya setumat tapi menderitanya kena lawas. Jadi kada usah. Karena banyak sudah terbukti. Walam yaj'alhu milhan ujajan lidunubina, dan kadalah Allah menjadikannya itu banyu tadi milhan ujajan yaitu masin yang bersengatan atau apa jurang bahasanya tuh ganyau. Nyamanlah minum banyu rasanya bidunubina dengan sebab dosa kita. Alhamdulillah banyu yang kita minum ini kada dirubah oleh Allah dengan sebab dosa-dosa kita jadi bersengatan masin atau bersengatan ganyau atau apa lagi bahasanya tuh nang kada nyaman baunya banyunya ya. Banyak minum langsung menyampurakan aja. Padahal dosa kita banyak tapi Allah kada jadikan seperti itu. Sebagaimana di zaman Bani Israel ketika pas banyu dirubah menjadi darah. Gara-gara apa dosa langsung kontan diberikan. Anak minum habang beratan habang. Ya. Amun kita habang alhamdulillah setrup nih tuh ada bapak masih nyaman habangnya. Tapi kalau ini darah Allah. Maka kita bersyukur kawa minum ada banyu putih, ada banyu kopi, ada banyu susu, alhamdulillah. Kawa dudukan majelis, alhamdulillah. Dapat ilmu, alhamdulillah. Bahkan sebagian ulama ketika tuntung belajar bukan hanya tuntung makan, maka doanya Pak, alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Ini mbak tuntung belajar. Kalau kita kan mbak tuntung makan, alhamdulillah at'amana wa saqana. Sebagian ulama membaca doa itu apa? Mbak tuntung belajar. Kenapa? Sebab belajar itu makanan batin. Dengan belajar, dengan menuntut ilmu, maka batin menjadi segar, sehat,
Lalu doanya pun at'amana wa saqana. Hujan kan? Hah? Alhamdulillah. Ini hujannya di luar aja, di dalam kita insya Allah ada hujan aja. Kemudian yang terakhir, wa amma qadahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun wadah minum qadah, wadah minum Rasul sallallahu alaihi wasallam, insyaallah akan datang pulang ya. Jadi untuk minuman-minumannya sudah tuntung, alhamdulillah, daripada apa aja yang diminum oleh Rasul, kemudian caranya, doanya yang dibaca oleh Rasul, sudah tinggal prakteknya aja. Dan dari panitia sudah memberikan juga macam-macam apa yang disebutkan, sudah diulahkan, maka kita tinggal menikmati aja. Jadi kita tinggal mensyukuri nikmat-nikmat ya. Alhamdulillah. Selanjutnya ini ada apa, tahlil. Kita baca tahlil. Yang pertama untuk